guys, it's the girl Aisha over here. Namhlanje benithenze kwenza i-birthday reading mosne. So by birthday reading yakho, by birthday, nazi messages for wena ne. Sinizikhuphile. Sicela zayi5, zaziphumela ezi. So ngizocela i-ancestors, sicela abaphansi basiguide through le message. Okay, imessage yokuqala ngulandela. Number 2, siyagroova. Thetha nje mamela nosikhumbuzo. Okay? So, zi5 ezikhathi ezilapha, ngiyenda shuffle kwaphuma ezi5, ne? So, excuse, imessage ekhoyo apha, ne? I think kubhale usikhumbuzo, ne? I don't think usikhumbuzo ngumuntu this time, ne? I think the ancestors zakho. Happy birthday yakho. Ungalibali uthi House of Bonang. Ba uyi girl, ba uyi guy. Kayilo girl ezoba ne birthday guy ungalibali uthi House of Bonang for birthday yakho. So let's get back to the message. So usikhumbuzo, the ancestors zakho, I feel like bane message for wena if you listen to them. Yabo? I think you need to consult the ancestors zakho. They have something they have to abafuna ukukhumbuza yona oyilibeleyo wena. Yabo? So bathi mamela, if you listen to them, ne, if banesikhumbuzo for wena, bathi mamela kule message esinayo for wena, ulandela the third card, ulandele le direction esifuna wena uye kuyo. Thetha ndimamele, bathi wena mamela, thetha kunye nathi, simamele, ulandele le direction esifuna uye kuyo. Siyagroova, even if you are groover, take time to listen to ancestors zakho. They have something, ikhona imali onayo somewhere, ne? But they want to remind you, ane? But bafuna wena uthethe kunye nabo, thetha ndimamele, mamela kuthi lento sikuxela yona, ulandele le direction esifuna uye kuyo. Even if you are groover, because i-birthday yakho namhlanje, happy birthday by i-birthday yakho ayicaci nomgcobomvu. So i-birthday by i-birthday yakho namhlanje siya groover, ulandele le direction esifuna uye kuyo. Thetha ndimamele. I feel like you haven't been speaking to, if your birthday yakho namhlanje, you haven't been speaking to your ancestors yakho, ne? And they want you to consult them because banento ofuna ukureminder yona. Banesikhumbuzo for wena. Ikhona ofuna ukureminder yona. So, if you listen, thetha ndimamele, they want you ba uthethe kunye nabo. Bamamele. Mamela. Umamele lento bazokuxela yona, ulandele i-direction abafuna baye kuyo, even if uyagroova. Yabo? So the message endinayo le namhlanje, the ultimate message ba whoever by birthday yakho namhlanje, I have a feeling namhlanje 11 ka July. By birthday yakho namhlanje, I have a feeling ba you don't speak to your ancestors as much as you used to. Ane? Mhlawumbe zakho zihamba kakuhle. So go, yes, sometimes xa zihamba kakuhle ne uyalibala apho usuka khona. Okanye xa zihamba kakuhle uyalibala ba i-ancestors zakho zizo ezibe kule position okuyo, and then ulibale ngabo completely. Ulibale ngabo completely wenze nothanda because balibele kuba bekwenzele le nto ifunayo already into ifumana ifumene, but there's something else they want to remind you. I have a feeling lo bese umuntu if yaphangela awukho happy ki job yakho, ne, and une talent efuneka uthephe kuyo. So if you speak to your ancestors bathetha thetha simamele ubamamele, ikhona into ezokureminder yona. And bathi landele le direction bafuna uye kuyo. So i-message endinayo for wena guys, whoever uyi-birthday yakhe namhlanje, I have a feeling really i-ancestors zakho ziflathelwe nguwe because abakuflathelanga Joe, bathi thetha ndimamele. Even if you are groover, excuse, sorry, bakunikile imali bagroover, zonwabise, zonwaba, but do not forget ukuthetha ne-ancestors zakho, to thank them, ukuthi enkosi ngayo yonke into bakwenzele yona for even le mali yogroover. Yabo? So thetha kunye nabo guys, banesikhumbuzo, banaso for wena. So guys, I hope ube nemini emnandi. Denza i-private bookings. Ngiyabona ngiyakuxhenya pha.
ndinxiba yona ke sana xa ndenza i-private bookings yabo ndiyakhavarisha umzimba wami. So inamba yam ngo-076 07999 07111 34917. 076 inamba yam yakudala. Inamba yam xa ufuna i-consenze consultant yakho wena wedwa qha awufuni umuntu ozokumamela iindaba zakho ngo-06311 34917. So uthetha nawo, maybe ngizokureminder esi sikhumbuzo onaso, maybe ngizokureminder le nto iinsisters zakhe zifuna ukukhumbuza zona. Mhlawumbi unemoto somewhere, mhlawumbi unendlu somewhere, mhlawumbi unemali somewhere ongayaziyo. So it's very important uba uconsulte. Guys, I'm not saying I'm the best, but in my field I think I am the best. So if ever ufuna umuntu othetha kunye naye, ndikhona, inamba yami khona. You can hit me up on Facebook, Daydreamer African Spa. You can hit me up